Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, eski enn madam gagn drwa kondir? Biensir, enn madam gagn drwa kondir. Pena okenn problem ki enn madam gagn drwa kondir. Pena okenn plas dan Koran oubien dan hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes enn madam kondir. Oubien servi enn montir, mont seval. Pena okenn problem. Me kestion, ki bann kondision atase avek kondir? Vedir, premierman, bizin permisibilite, vedir, oubien sorti avek permision enn madam, parski si enn madam marye, si enn madam li res dan lakaz so papa, li bizin ena permision, parski ena enn disiplinn dan lavi. Dan tou kiksoz ena enn disiplinn. Dezieman, kan ou pe sorti, ou bizin abiy korekteman. Ou bizin pa fer sa kondir la vinn enn sours de dezobeisans. Ou pa sort kan ou anvi, ou al kot ou anvi, e ou pena accountability, kot ou rantre, kot ou sorti, kisannla pe akonpagn ou dan loto, sa se enn problem. Me kondir an limem, pena okenn problem dan kondir. Alor donk, enn madam gagn drwa kondir, me selman li bizin konn so limit, ki li napa fer kondir vinn enn problem pou limem oubien pou lezot dimoun. Kestion swivant, kestion anonim, eski si enn dimoun pa gagn pardon avek Allah dan lemwa de Ramadan, ki finn kontign fer pese, me apre li demann pardon dan lemwa de Shawwal, eski Allah pardonn li? Allah pardonn dimoun ninport ki ler, ninport kan. Allah subhanahu wa ta'ala, li pena restriksion ki fode Ramadan pou li pardonn ou, ou li kapav pardonn ninport kot sa, kan li anvi, kouma li anvi, dan ki fason li anvi. Me le problem, se ke si enn dimoun pa'nn gagn le pardon dan Ramadan, li tre grav. Parski kisannla inn dir ou pou viv pandan Shawwal? Kisannla inn dir ou pou viv apre la? Savedir enn dimoun kan li fer enn erer, li bizin toutswit demann Allah pardon. E si enn dimoun inn demann Allah pardon, kifer Allah pa pou pardonn li? Fodre pa nou met sa dan nou latet ki Allah pa pou pardonn nou. Si ninport ki erer, mem pandan Ramadan, nou fer enn gro pese, si nou repantir sinserman avek Allah, nou lev nou lame sinserman, nou demann Allah eskiz, kifer Allah pa pou pardonn nou? Allah Ghafourur Rahim. Allah li pardone li. Savedir nou pa atann Shawwal pou nou demann pardon, e nou gard konfians ki si nou demann pardon sinserman, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn nou, parski Allah li kontan pardone. Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allah li anvi pardonn nou. Donk nou pans bon lor Allah e nou demann Allah pardon sinser, inshallah. Kestion swivant, enn kestion de nou frer Sahir B. Alor, mo ti anvi kone, antan ki enn mizilman, kan enn dimoun dan sakarat, si li mizilman, ki nou devwar, mwa antan ki enn medsin, e pou enn non-mizilman, ki mo bizin fer? Toudabor, si enn mizilman, li pena fami, oubien dan sa ler li pe mor, pena fami la, si ou kapav, dir li, dir la ilaha illallah, laqqinu mawtakum la ilaha illallah. Ou dir li, bay, oubien ser, dir la ilaha illallah. Ou dir li, dir la ilaha illallah. Si li dir alhamdulillah, si li pa dir sa, ant li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dir li, dir la ilaha illallah. Konsernan non-mizilman, si ou ena, vedir, ou kapav fer li. Si enn dimoun, li pre pou mor, li ankor ena so konsians, si li ena enn bon relasion avek ou, si li kapav, li pe koz ar ou, ou kapav fer dawa avek li. Fer dawa avek li. Propoz li Lislam, si li kapav, si li pe aksepte. Me si ou pena okenn relasion avek li, ou pena okenn lobligasion vizavi li. Ou pena okenn lobligasion vizavi enn non-mizilman, sof si pandan ki ou tret li pandan de zour, ou gard, ou fer enn relasion ar li, ou kapav propoz li Lislam, si sa pa pou kree enn problem dan ou travay, si pa pou ena okenn reperkision lor ou, parski Allah pa'nn met difikilte lor ou. Allah pa'nn met okenn inpozision lor ou pou obligatwar ki, kan li pe mor, ou bizin fer dawa avek li. Non, Allah pa'nn met sa kalite inpozision la. Me si ou gagn lokazion pou fer li, alhamdulillah. Me pou enn mizilman, si ou kapav fer li, se enn devwar lor ou, laqqinu mawtakum la ilaha illallah, enn lord, dir li, dir la ilaha illallah, e sa li meyer pou ou, inshallah. Kestion swivant, kestion anonim. Dan plizier ou bann intervansion, ou finn bien explike ki pa gagn drwa travay dan labank, bazan lor seki ou finn kapav dir ki zakat ki ramase par bann masjid e bann organizasion pa gagn drwa gard dan labank akoz sistem la. Eski bann, savedir, eski bann larzan ki bann masjid e bann organizasion gagne pa gagn drwa gard dan labank, eski li haram? Savedir, sa ki bay la pe dir, sa ki sa dimoun la pe dir, ki si labank haram, eski nou gagn drwa gard larzan dan labank? Parski bann masjid ki, kouma pou fer sa? Non, nou pa sipoze deal ar labank, me nou ena enn lalwa ki lor nou latet, ki nou ena enn lalwa dan Moris ki nou pa gagn drwa gard plis ki 500 000 roupi dan nou posesion. Alor donk, pe inpoz lor nou pou gard dan labank. Savedir kan enn masjid, kan enn sosiete, li pe gagn par milion, li pe gard dan labank, se pa par so swa sa. Se par rapor a lalwa ki inpoz lor enn dimoun larzan ki li bizin gard dan labank. Dezieman, sa par rapor a so larzan personel, aster larzan sosiete, larzan ki pa pou li. Par rapor a enn sistem transparan, pena enn lot sistem ki kapav pli transparan ki sa. Ki kan ena enn kont labank, ena enn, vedir, ena enn swivi, ki larzan rantre, ki larzan sorti. Alor donk, pou set rezon ke pena okenn mal ki enn dimoun, li gard, enn sosiete, li gard so larzan labank, parski lalwa inpoz lor li, e deziem, par rapor a transparans. Alor, nou pena swa, eksepte gard larzan dan labank si li plis ki 500 000 roupi. Kestion swivant, kestion de lapar de nou frer Riaz. Li dir, eski enn mizilman oblize swiv enn de sa kat mazhab? Si repons wi, alor mo krwar enn personn ki swiv Imam Malik, li pa gagn drwa fer namaz dan enn masjid Hanafi ou vis versa. Sa se enn kiksoz ki premie fwa mo'nn tande, e se enn kiksoz ki tre, tre grav. Nou pa gagn drwa diviz mizilman lor mazhab. Se enn kiksoz ki telman haram, se enn kiksoz ki kont Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Tini ferm avek lakord Allah zot tou, "wa la tafarraqu", napa diverze. Lakaz Allah, li pa rezerve pou enn mazhab sa. Lakaz la pou Allah, li pa pou mwa, li pa pou ou, li pa pou personn. Nou pa gagn drwa anpes enn dimoun vinn dan masjid, mem ki so mazhab ete. So mazhab ant li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, pena sa lalwa ki kan enn dimoun pe fer namaz, li enn Hanafi, enn ki deryer li, si li pa enn Hanafi, li pa gagn drwa fer namaz. Oubien enn Hanafi pa gagn drwa fer namaz deryer enn Maliki. Sa se bann demagozi ki boukou dimoun finn invante lor nom de Lislam. Tousala napa exist dan Lislam. Nou tou frer an Islam, mazhab fodre pa diviz nou. Mazhab se enn mwayin ki fasilit nou pou nou pratik nou din. Mazhab se pa din an limem. Mazhab se enn mwayin pou fasilit nou pou konpran Lislam. Fodre pa ki nou fer mazhab vinn enn kerel ant nou. Fodre pa nou fer mazhab vinn enn mwayin de lennmite, enn rezon lennmite ant nou. Fodre pa nou fer mazhab vinn enn divizion ant nou. Nou din se Allah, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa Koran la, sa Sunna la. Nou bizin ini lor la, malgre ki mazhab nou ete. Mo kapav enn mazhab, mwa mo kapav Hanafi, ou kapav Maliki, lot la kapav Shafii, me nou tou bizin kone ki nou bizin obeir Allah, obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan Allah so parol finn devan mwa, mo pa kapav get mazhab. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so parol finn vinn devan mwa, mo pa kapav dir mo mazhab. Kan mo pe dir ou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir sa halal, ou kapav dir mwa ou mazhab dir sa haram? Kan mo pe dir ou, ou mazhab pe dir gagn drwa sa, ou pe dir mwa ou mazhab dir gagn drwa sa. Mo vinn ek enn hadis ki Rasoul sallam dir sa, sa pa gagn drwa. Ou dir mwa mazhab, la nou pa kapav koz de sa fason la. Mazhab li fasilit nou pou nou konpran Lislam, me selman fodre pa ki kan Allah so lalwa inn paret devan nou, kan Koran inn met devan nou, kan hadis inn met devan nou, la nou koz mazhab. Savedir nou pa fer divizion lor nou mazhab. Nou pa fer divizion lor nou mazhab, me nou kapav, vedir, swiv enn mazhab pou fasilit nou pou nou konpran nou din, me san ki nou vinn, vedir, aveg. Nou pa swiv avegleman enn dimoun, nou napa swiv avegleman enn mazhab. Ki mem ki nou kone ki hadis pe dir lekontrer, nou kontign galop deryer nou mazhab. Demin ki nou pou al reponn avek Allah? Dan nou kabar, ki nou pou reponn dan nou kabar? Nou pou reponn mazhab, oubien nou pou reponn kisana Rab, kisana nou Rab, kisana inn dir swiv? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski nou pou reponn mazhab? Le zour de Qiyama, ki nou pou reponn? Nou pou reponn mazhab, nou pou reponn Allah so lobeisans e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so lobeisans. Kestion swivant, de nou frer, de nou ser Dinou W. Si bliye lir dua qunut, ki nou bizin fer? Dua qunut, li pa enn lobligasion. Si nou pe fer witar, nou bliye lir dua qunut, li pa enn problem. Nou salatul witar, li konte, li pa afekte nou salatul witar. Kestion swivant, kestion anonim, konsernan bizou de mo mama ki'nn mor, aparaman sa ki mo'nn konpran, so mama inn mor, e sa bizou la, li pou li avek so ser. Alor, kouma, vedir, savedir, li vo 124 gram. Eski nou bizin tir zakat? Savedir, si li pou ou avek ou ser, ou bizin separ li. Savedir, li vinn, savedir 60 kiksoz, 62 gram pou li, 62 gram pou ou, pena zakat. Kan ou diviz li, pena zakat. Li pa kapav pou de dimoun anmemtan. Savedir, li lamwatie pou ou, lamwatie pou li, pena zakat lor 64 gram lor. Me si aster ou pran ou lor, ou ena larzan, rises ankor, gro boukou larzan, ou kapav, vedir, azout li ansam, lerla ou kapav tir zakat lor, kan ou rasanble sa lor la so valer avek sa larzan, lerla ou kapav tir zakat si ou ena larzan. Kestion swivan de lapar de nou frer Abdul Latif F. Li pe dir, mo ena enn ransegnman konsernan halal, eski lintestin, trip, orit, testikil bouk, bef, et cetera, liev, eski tousala, liev, sabo, grif, eski li halal? Alor, tou sa ki nou mansione, li halal, parski pena okenn plas dan Koran ki inn anpes manz lintestin, orit, oubien testikil bef, bouk, oubien liev. Pena okenn plas ni dan Koran, ni dan hadis. Par kont, konsernan liev, grif, ena enn dimoun inn konpran li, pa'nn konpran li korekteman, se ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes manz bann zanimo felin ki atake avek so grif, avek so ledan. E finn anpes manz bann zwazo, vedir ki atak avek so grif. Alor ke liev, mem si ena grif, li pa atak avek grif li. Liev pa servi so grif pou atake. Alor donk, nou gagn drwa manz tousala, pena okenn plas ki inn anpes nou, ni dan Koran, ni dan Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivant, kestion anonim, eski enn dimoun kapav fer enn nafil pou demann Allah enn zafer spesifik? Eski kan enn ler, ena enn ler spesifik, ena enn fason fer sa nafil la? Sa ou pe dir salatul haja. Savedir, ena enn salat ki apel salatul haja, kan ou ena pou fer enn zafer, ou fer de rakat nafil, ou demann Allah fasilit ou pou fer sa. Mazorite bann oulama, si nou pa dir tou bann oulama, dir sa se enn hadis ki pa otantik. Pena okenn plas ki ena salatul haja. Tou sa bann hadis la, swa li fabrike, swa li tre feb. Swa li tre feb, swa li fabrike, sa bann hadis la, savedir salatul haja napa exis dapre lopinion pli otantik. Kestion swivant, kestion de lapar de nou frer Saif, li dir konsernan nou larzan dan labank, eski li meyer ki nou gard li savings oubien ki nou gagn lintere, apre nou bizin tir lintere la donn dimoun, oubien nou kapav ouver enn kont kouran ki pena lintere? Li depann, frer an Islam, ser an Islam, konsernan le swa savings e current. Si savings, si current, ou bizin pey enn larzan. Eski si ena enn larzan a peye, konbien larzan a peye, ki bizin peye, kouma kan ou gard larzan dan sa current account la, si som la li konsekan, oubien si ena kit dekalaz lor bann kondision. Nou bizin gete, eski ena kit diferans, kit lavantaz dan savings ki pena dan current, oubien kit sekirite plis dan savings ki ena dan current, oubien ki dekalaz. Si pena bel dekalaz, si pena gran som larzan, si ou pe gard 100 000 roupi, ou pena pou, kan ou tire, ou pena pou depans bel larzan, si ou ena 1 milion dan current account, vedir ki li pa enn soz, kan ou pe tir 100 000, oubien toulezour ou pe tir 50 000, li pa afekte larzan la, be meyer current account. Me si ena bann konsekans, sak fwa ou tir larzan, ou pou pey enn som larzan. Mwa, mo enn komersan, mo ena 10 milion, toulezour mo bizin tir 50 000, 100 000, 50 000, 100 000, alor sak fwa li pou pe tir mwa larzan, definitivman, la nou dir, be, savings, lerla ou tir ou lintere la, ou donn dimoun mizer. Me si pena dekalaz, alor, meyer definitivman current account. Wallahu a'lam, Allah konn plis. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.